Usang sako bukan tosako, usang sako dikurehkan, biriak-biriak tabang ka sasak, tibo di sasak bari makan, mati niniak turun ka mamak, warih jatuah ka kamanakan. Dari Baso ka Tanjuang Alam, singgah balanjo ka Bukiktinggi. Sia ibu-ibu nan tak manjawab salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Tapi ambo sangaik basyukur, jamaah ba mangko rami ko, inyo lah manonton di YouTube. Iyo, Bu? Iyo kan? Nyo caliak di YouTube, gagah ustaz ko maaja. Iyo kan? Ah, kiro ustaz ko diundang dek pangurus musajiknyo. Bantuak samuik tapangkua nyo datang. Ya Allah, masuaklah jamaah Pakarawa ko ka dalam sarugo, ya Allah. Jan ciek sorang jan nan tingga, ya Allah. Masuaklah ka dalam sarugo, kakinyo ringan malangkah ka musajik, ya Allah. Walaupun ado sabagian sambia lalok. Sudah tu, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Sungguh, kata Allah. Sungguh tu kalimat mayakinkan, Pak. Sarupo awak nak, lai ka datang udah bisuak dah. Sungguh. Picayo sajolah, sungguh datang den. Ah, itu kalimat meyakinkan. Sungguh pada diri Rasulullah itu banyak terdapat contoh teladan yang baik. Ah, beko kito uraian itu. Kito salasai menterjemahkan hadis tu. Apa kata Nabi kepada kita? "Taraktu fikum amraini." Aku tinggalkan untukmu dua pusaka. Khusus kito urang Minang, Pak, kalau disabuik pusako tu, tabayang dinyo tanah. Tabayang dinyo sawah. Iya kan? Nan sabana pusako ndak itu doh, kato Nabi. Tanah ka tingga, sawah ka tingga. Waang dapek jo tanah pi sapanjang badan ang. Ndak dapek bak kato waang di dalam tu lai. Kalau waang ndak sambayang, nyo karati ang dek malaikat siang malam. Ha. Ah, itu tanah nan dapek dek awak. Ya kan? Jadi, pusako nan sabananyo tu, iko nan ka kito tindak lanjuik taruih, karano kito pasti mati. Ya kan? "Ma in tamassaktum bihima," selama kamu masih berpegang teguh dengan kedua pusaka itu, "lan tadillu abada," tidak akan tersesat kamu selama-lamanya. Apa dia? Kitab Allah wa sunnatu rasulih. Kitab Allah dan sunnah Rasul. Jadi, apak dalam iduik, jo kamanakan, jo anak, jo urang kampuang, batetangga, kok tatumbuak galah kanapa, tasorong bajak ka batu. Basalisiah awak dalam kabanaran, samo jo batuang sarumpun, Pak. Batuang kalau sarumpun kan bageso-geso tu, Pak. Ya kan? Kanai angin. Tapi ndak patahnyo tu. Cuma kuliknyo sajo pasa saketek. A kama awak mabaliak, jan batangka, kembali kepada Al-Quran dan Sunnah. Tibo urang gaek mati tu, ah, kalian ado salapan urang ahli waris. Ya kan? Ah, tu batangka. Ah, pai ka urang ahli Al-Quran, caliak pambagian arato manuruik Quran. Ndak ka ado tangka lai tu. Asa babaliak ka jalan Allah, berpegang kepada kitab Allah, kita ndak akan tersesat. Ah, itu nan sabana pusako. Kalau pusako nan di pasambahan, Pak, tu samantaro sadonyo. Usang sako bukan tosako, usang sako dikurehkan, biriak-biriak tabang ka sasak, tibo di sasak bari makan, mati niniak turun ka mamak, warih jatuah ka kamanakan. Tu kalau pusako tuo tu. Nan kamanakan tu nanti mati lo. Kamanakannyo mati lo, akhianyo punah dunia ko sambayang ndak pernah. Taruih badomino, bataruah sudah malam hari ko. Bakoa, maadu ayam, malarian bini urang. Eh, ya, ya. Ndak tangguang doso tu. Iya kan? Awak mati. Ha, sinan lah tibo sasa. Jadi, kito iduik di dunia ko samo jo urang batanak, Pak. Kalau pandai kito batanak, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, bakayu kalupak pisang, masaklah nasi jo gulainyo. Kok santiang kito batanak, kambang bungo limau nasi tu, dimakan jo sambalado talua puyuah. Itu ndak tangguang lamaknyo, bareh-bareh kampuang ndak mambali. Ah, itulah nan ambo makan tadi di rumah anak ambo di Solah ko. Ya kan? Ragu ambo ka mamakan, banyak sambanyo. Ikan baka, gulai baluik, ya kan? Sambalado talua, alah tadi tu ah. Pak Kapolsek ko duo-duonyo ambiak samba, ya kan? Sasuai na badannyo gapuak. Nyo ambiak ikan baka ciek, ayam lo ciek. Sabananyo nan diundang anak ambo makan tu ambo, Pak. Iko tabawo-bawo sajo tu. Kalau ndak ado ambo mangaji kamari, lai dapek makannyo. Nah, yang saya hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid, semenjak dari ketua, sekretaris, bendahara, yang saya terima tadi dari Ananda Hendri, Haji Hendri, bahwa yang mengurus masjid ini sekarang generasi muda. Itu rancak bana tu, Pak. Ambo salut jo Apak nan gaek-gaek siko. Banyak di nagari, Pak. Awak lo kanyo kalah-kalahan di nan mudo tu, dahulu awak makan karak darinyo je. Ha. Awak tuo di umua. Tuo di umua, yo pi pandie. Ya kan? Ha. Ah, dipanggaknyo awak makan karak, inyo martabak Mesir makannyo. Jadi ambo salut, nan gaek-gaek siko mempersilakan ka nan mudo. Mudah-mudahan nan mudo ko tatap basamangat. Amin. Yang kita hormati Bapak Kapolsek, Bapak Camat, Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong kalau ado, seluruh pimpinan masyarakat, Bapak Koramil, seluruh kita yang bekerja sama maamankan nagari awak. Ambo doaan apak nan sarupo itu tu umua panjang, karir sukses, rumah tanggo aman, rasaki balimpah. Ha. Karano Nabi ko bininyo sambilan, apak ciek baru tambah lapan lai. Yang saya hormati niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Kita berharap niniak mamak sarupo itu istiqamah dengan adat istiadat dan agama kita. Kalau ada ajaran adat yang bertentangan dengan agama, jangan agama dipaksa mengikuti adat, tapi adat yang akan diikutkan ke dalam agama. Karena adat adalah perbuatan kita, agama wahyu Allah. Nah. Banyak juo niniak mamak ndak tahu tu, Pak. Percuma sajo jadi datuak, rancak mati sajo capek. Ya kan? Nyo kareh-kareh juo adat tu, tapi batantangan jo agamo. Yang saya hormati alim ulama, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, kok duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, aia janiah tapian suci, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bana. Kito doakan urang nan jadi alim ulama, penyuluh agama, imam katib, semuanya sehat walafiat. Indak ambo lupoan bundo kanduang. Tadi nan manyambu makan tu, itu bundo kanduang sadonyo, inyo nan mamasak. Nah, baa hebatnyo bundo kanduang ko? Satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Jadi bundo kanduang ko, Pak, jan apak-apak tinggaan. Ndak batuka selero apak beko. Ya kan? Asa ado jo bundo kanduang, bavariasi samba awak. Yo. Kalau ado bini awak, Pak, rancak, pai mamasak ndak pandai, tinggaan sajo lah. Kana dek awak rancaknyo sananyo panggaan. Nan ka lamak dek awak nyo ndak pandai mambuek. Tu nyo telepon awak tu sabanta, "Da, bali samba ko yo, Da." Iya kan? Ado di Pakar Baa ko padusi nan co itu? Kalau ado, jan balaki je lai. Jadi, kita harus menghormati, jan disuruah-suruah suami mambali samba. Iya kan? Tapi kalau takana dinyo, ah, tu rancak lo. Iya kan? Nah, singgahnyo di Sungai Kalu, nyo bali goreng baluik masiak jo lado mudo tu. "Diak, Uda bali baluik masiak." "Ndeh Da, co iko nah Uda sayangnyo jo awak." Lansuang paguiknyo. Ha, laki awak mah. Ha. Bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan. Mudah-mudahan bundo kanduang sehat walafiat sajo. Dapek mandidik anak nan gadih-gadih untuak manjadi anak salehah. Ha. Kalau bundo kanduang nan lah baumua 60-an, nan sapangkek jo ambo 70, tu lah baranak bacucu. Kalau capek lo dulu manikah lah bapiuik mah. Ya kan? Ha. Lah. Ambo doakan tatap kalau masih hiduik apak, suami, jadilah kakek nenek yang selalu tidak lagi cinta, tidak lagi sayang kasih, tetapi rahmah, ibo ka pasangan tu. Kok indak, kalau bini lah gaek, Pak, itu mukonyo lah co taruang bauak. Ya kan? Tapi kalau nan dikamukokan rahmah, ndak kasih sayang, ndak cinta doh, awak ibo mancaliaknyo tu. Ado baitu-baitunyo mukonyo nan co taruang bauak tu. Ya kan? Agadangnyo atinyo tu. Ha, ini ko. Nah. Ibu-ibu nan umua 65, caliaklah kok rancaknyo. Galak ibu bantuak manyarengeh bantuak. Ya kan? Itu pun ajo. Itu awak lah gaek ko lah pencong sadonyo. Ya kan? Ambo kini lah 72. Ibu maningga dulu umua 64. Kutiko inyo maningga tu ambo 68 baru. Jadi ibu lah 4 tahun maningga kini. Iya kan? Dek ambo lah 72, ndak ado baniaik nak mangganti doh lai. Bab itu, urang umua 72 ko lah layua sadonyo, tanyolah ka nan gaek-gaek. Ndak ambo sajo tu doh. Iyo, Pak? Ha. Iyo kecek. Ha. Kok iyo ka babini juo, itu harus nan sapadan jo awak. Ya kan? Umua 65, 66. Padusi umua 65, 66 tu lah banyak lo panyakiknyo. Ado nan asam urat, bangkak kakinyo makan dalidi. Ado nan darah tinggi, sakik kuduaknyo makan gulai kambiang. Ado nan kolesterol, taniayonyo makan kuniang talua. Ah, nan ma nan ka diubek? Awak lah layua-layua lo lutuik umua 72 ko. Ado urang maadoan guru. Perawan baru pi umuanyo lah 51. Ya kan? Akok nikah ambo jo itu, nyo alun pernah balaki lai doh. Ya kan? Dek iyo dapek bini mudo, nyo timbuan tanago dek Allah baliak. Inyo manganduang, ambo mati. Alah tambah anak yatim je lai. Jadi, jan dicari lo buya di Pakar Baa ko. Bialah inyo raun-raun sampai mangaji, kama-kamanyo mamanuahi undangan urang Islam. Nyo kawan ni di Pak Abbas, ya kan? Pak Abbas nyo foto ibu-ibu sadonyo. Maaf yo, Bu, yo, tapi nan tagak ko lai anak-anak ambo nan mudo se. Iyo kan? Iyo, baa lai musajik lah panuah. Mudah-mudahan pahalo diagiah dek Allah sambia tagak. Cuma kalau tagak ko lalok ndak bisa. Ah, urang nan duduak ko labiah-labiah nan basanda, ah, tu nyo lalok. Yo, setelah kito basyukur ka Allah, Lah kito bacoan hadis Nabi, masuak awak lai. Ah, tu. Kalau tasurek di spanduk, tatap kito namonyo Maulid Nabi. Maulid tu artinyo kelahiran. Kalau ditulih jo bahaso Arab, maulidun. Ya kan? Kelahiran. Ado ciek lai mauludun. Itu artinya yang dilahirkan. Nah, itu bahaso Arab ko, Pak. Maulidun, mauludun. Nah, tu pakai waw mati tu. Nah, maulidun, mauludun. Kelahiran dan yang dilahirkan. Kalau yang dilahirkan tu kata benda, lah urangnyo. Ya kan? Nah, ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin, kemudian di bahaso Minang, Pak, dima-dimanyo ciek sajo tingga lai. Ah, tu, mauluik. Nah. Ah, sabagian nagari ado nan malamangnyo. Ya kan? Nyo cari durian, nyo cari pisang. Ah, mahaluik namonyo. Sudah mangaji ko, ah, makan lamang jo durian samo-samo. Ah, tu mahaluik namonyo. Ya kan? Nah. Apakah ada hadis yang Nabi menyuruh untuk memperingati kelahirannya? Ndak ada. Jan apak salahan urang Salafi, kalau mauluik katonyo bid'ah. Ah, jan apak salahan. Memang ndak ado disuruah Nabi tu. Manga awak nan disuruah maingek mati. Kalau awak sadonyo maingek mati, takana Nabi. Mangko kito baco sejarah Nabi, tabiat-tabiatnyo kito tiru. Ah, itu nan disuruah. Untuak a Nabi tu diulang tahunan, Pak? Nyo lah dijamin masuak sarugo. Iya kan? Inyo kekasih Allah. Ulang tahun ko ndak tambah mudo awak doh, Pak, tapi tambah gaek. Ah, kini ambo 72. Tibo bulan Juni nan katibo, tanggal 10, baniaik ambo nak ulang tahun kelahiran. Tanggal 7 nyo agiah tahu dek malaikat, "Ristawardi, waang ka mati tanggal 9," je. Alai talok jo dek ambo mamperingati hari kelahiran. Mangaji ko sajo ndak pai ambo ko doh lai. Kalau diagiah tahu pilo ka mati, Pak, ndak talok pai ngaji ko doh lai. Tu nyo kecek dek anak, "Yah, ado jadwal malam ko, Yah, baa ko ndak pai, Yah? Tanggal 9 Ayah ka mati tu, Nak." Rancak zikir sajo di rumah lai. Ya kan? Ah, tapi hari kematian ndak dikagiah tahu dek Allah. Nah, jadi kewajiban awak, Pak, indak maulang tahunkan lahia Nabi doh. Manga maniru parangai Nabi. Bahaso Minangnyo, sia datuak awak nan paliang tuo dulu? Niniak kito Katumangguangan Duo Parpatiah nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayonyo datang. Atu baliau tu. Ah, kato baliau, niniak kito Datuak Parpatiah tu, latakan nan alua jo nan patuik. Ah, dek Datuak kini nyo ubah, nan ma urang ko nan patuik ka dialua. Itu bapak-bapak kaum muslimin. Ah, tu. Ndak manuruik alua jo patuik tu. Nyo patuik-patuik urang ko, ah, ko bisa dialua. Ini bapak-bapak. Iya kan? Ah, tu. Nan anu tu lah ciek ndak? Dek ambo maengong-engong. Nan basangkuik di talingo. Kalau maengong kamari tu masuaknyo doh. Ha, kalau iko nyo marato ko. Ambo sadiah beko jamaah ko nan sabalah ka sinan ndak tadanga dek nyo. Percuma si Ustaz Kalera kamari, ma ndak tadanga suaronyo. Bang ko lambek namonyo. Makasih. Kutiko salat tadi tadanga ko rekam? Ah, lai, alhamdulillah. Ya kan? Kan bisa bapak-bapak mambedakan tu nan ambo apo tu? Beko jan di lua bisuak Ustaz Ristawardi nyo tagahan lo, Maulid Nabi bid'ah lo keceknyo. Jan bitu beko gunjiang di lua, ni tadanga nampak tu. Ha, nyo ambo jalehan. Nan ka kito tiru tu parangai Nabi, ndak maulang tahun nan lahia Nabi doh. Basalawat ka Nabi disuruah. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Sudah tu, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Disuruah tu. Ditindaklanjuti jo maniru parangai Nabi. Sabalun Nabi tu jadi rasul, Pak, mudo-mudonyo sarupo cucu awak umua 18, 19, Pak, itu kebijaksanaan yang dibuatnya lebih dari orang dewasa yang telah berumur 90 tahun. Jadi, benar Allah mangecekkan, "لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة." Ka'bah, Pak, nan lah pai ka Makkah, pai haji tu lah maliek Ka'bah. Ya kan? Tapi ado jo urang maliek Ka'bah, fotonyo se baru. Satibo sinan alun juo lai. Ha, ya kan? Jadi, para jamaah yang terhormat, bapak-bapak dan ibu-ibu, satiok tahun Ka'bah tu dibasuah, Pak, dibarasiahan. Dibukak kiswahnyo tu, tu dibasuah. Lah barasiah, dipasang kiswah baru, ka malatakan batu Hijir Aswad ka tampaiknyo. Ah, kecek suku Kampai inyo lo, kecek Caniago inyo lo, kecek Koto inyo lo, kecek Panai inyo lo. Ya kan? Ah, terjadilah perdebatan. Kalau tibo di awak tu, ma nan dok lu den ka Muaro Labuah ko dari ang. Nah, tu lah tu. Aden ko putra daerah mah, urang datang samo jo tindawan nan tumbuah di batang kayu ko nyo, ceh. Ya kan? Aden tindawan patuih ko asli mah, ceh. Oh. Sabananyo tu ndak paralu dikaji tu doh, Pak. Karano awak anak cucu Adam sadonyo. Ado, Pak, nan anak karo? Ndak kan? Ciek Darwin nyo, Pak. Darwin keceknyo manusia dari karo, bialah inyo sorang se. Awak dari Adam. Jadi, ndak ada sebenarnya. Dan agama Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak menilai kita raja. Kita menilai kita putih. Tidak menilai kita darah biru. Yang dinilai Allah ketakwaan. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Ado sahabat Nabi, Pak, tu budak dulu, Pak. Sia namonyo Bilal. Tu suaronyo nan paliang rancak azan. Budak, Pak, tapi dia dijamin masuk surga. Alah, nah, awak katurunan rajo sunduik-basunduik, putiah turun-tamurun, pi masuak narako, ah, gunonyo. Ya kan? Nah, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Ndak ada. Jadi, kebangsaan itu ndak perlu dibanggakan. Yang dibanggakan itu tidak ada sebenarnya. Sebab yang Maha Kuasa, yang Maha Gagah, yang Maha Kaya, yang Maha berapa saja, inya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ya, kato Nabi, Nabi kiro-kiro 18 umuanyo tu, Pak. Mak Niang, Mak Anjang, Mak Utiah, Mak Itam, kok baitu baanyo. Sia nan datang pagi-pagi bisuak ka musajik dulu, inyo malatak batu ko, ceh. Deh, tarimo kasih Muhammad, ndak takana dek kami jo itu, ampia kami batangka lai. Ayo itu salah. Tapi urang ko samo-samo inginnyo, Pak. Mangko barundonyo. Samo-samo tibo lo pagi. Tapi mereka terpelongo. Kenapa? Karena Nabi sudah duluan masuk masjid. Ah, jadi Nabi Muhammad tu umua 18 lo, Pak. Kua 4 nyo lah tibo di musajik. Muhammad nan kini kua 9 pagi alun juo jago lai. Ya kan? Ha. Ah, indak lo salat jago lalok tu, tu. Babituan sajo ludah nan lakek di bibia ko. Ah, tu nyo minum kopi lai. Pai lo karajo ka taturuik tu kua 9 tu. Jago. Ya kan? Jadi, baa kato urang nan barampek tu, niniak mamak tu, ndak baitu tu. Bah, kito suruah si Muhammad malatakan batu ko, sabab inyo nan tibo dahulu, ceh. Iyo, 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 ceh. Tapi amuah Nabi malulu abih mamakan kanyang? Indak, Pak. Nyo pakai sorban ko. Nyo kambangan sorban ko, suduiknyo kan ampek ko, Pak. Hanyo latak batu di tangah. Hanyo imbau mamak-mamak tadi, "Pacik dek Mak, suduiknyo sinan," cek. Angkek ka ateh. Sato urang tu kaampek-ampeknyo ndak? Iyo. Tapi beko lah tibo dakek tampaiknyo tu, nyo kan pakai kotak di suduik tu mah. Ah, Nabi nan malatakan kalam. Bara umuanyo baru? 18. Iko lah 81, andi ajo lai. Ndak tantu jo kusuik manyalasai karuah mampajaniah. Ya kan? Ado nan salah, nan mudo nyo salahan. Ko karajo angkau ndak batua ajo. Ah, nan mudo ko lai elok, ya kan? Mok Niang. Ba nan batua, Mok Niang. Ah, nan batua ndak ado jaleh den. Pokoknyo karajo angkau salah. Alah 81 umua tu. Angkau 18, ya kan? Jadi aratinyo, tapakai papatah urang Minang kutiko tu, Pak. Ula ado dalam sawah, ula ko ula biso. Targetnyo ula ko harus mati. Ya kan? Tapi di dalam sawah, baniah ketek. A nan dijago, pangalan jan patah, aia jan karuah, baniah jan lesoh, targetnyo ula, aco itu nan dipatinggang dek Nabi, umua 18. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Di zaman jahiliyah tu, Pak, bisa bacakak se mamak nan barampek tadi mah. Tapi damai urang tu dek Nabi. Ai ko lah karajo awak nan gaek-gaek ko, Pak, mandamaikan kamanakan nan basangketo. Jan manghasut. Lai tadanga dek Pak den ngecek tu? Jan payah mangecek se den. Jauah dari Padang ka Pakarwaa ko mah. Nah, jadi kito nan gaek-gaek ko mandamaikan nan mudo. Pak, kalau kini dek pompa lah ado, pompa aia. Dahulu samaso ambo ketek-ketek, kan jo sumua timbo awak sumua bakali ko. Nah. Jadi, kalau urang gaek mangacau nagari, itu samo jo mandi di sumua, sudah awak mandi, timbo dipacahi. Ndak ado timbo lai. Ah, tibo nan mudo ka mandi, nyo baranang se masuak sumua tu. Ah, tu awak tibo sinan, "Bang, ko masuak sumua?" Timbo kan mamak nan mamacah je. Jadi, jan awak jadi urang gaek pamacah timbo. Ya kan? Nan gaek tu jadi panutan lah awak di nan mudo. Ko ado jo nan gaek, awak datuak kupiah bakala, bakoa jo sudah sumbayang Isya. Itu Datuak Galadi namonyo. Galak polisi pensiun. Itulah Mas Anda itu, galak polisi pensiun. Samo. Ndak bisa maambuih-ambuih pupuik kini lah, nak. Kalau samaso dinas polisi ko lalu urang ko, apo, pit. Kini ndak bisa lah. Lah mati pajak. Samo kito samo. Ambo lah mati pajak lah. Sajak mati pajak ko langsuang bagabuang jo PDIP. Penurunan daya ingat dan penghasilan. Sabab tak ado oto nan ka diambiak-ambiak. Iyo tu. Ambo minum lah teh talua ko ciek tu, deh. Ya. Dikacau teh, ya. Kudinginnyo ko anyia lah. Bu, ambo ndak ado ge mintak teh talua ko, ko. Ba mangko tahu se pangurus. Mungkin dek nyo mandanga di YouTube. Asalnyo teh talua ko mangko diagiah ustaz, Pak. Ayam nan manyuruah, ndak urang. Induak ayam kalau sudah batalua, kan nyo imbau ustaz. Sudah nyo batalua tu, ah. "Ustaz, ustaz, ustaz." Tu kalua lo taluanyo bisuak ciek lai. "Ustaz, ustaz, ustaz." Dangalah dek ibu. Ya kan? Artinyo tu, talua den lah kalua ko. Ustaz tu nyo mangaji, nak batambah gizinyo, buekannyo teh talua, jan aia putiah ka aia putiah sajo. Tu kecek ayam. Ya kan? Ah, pangurus rupo lah tahu sadonyo se-Indonesia ko, Pak. Kecuali nan tak ado teh talua ko, Pak, di rumah makan urang Jawa ndak ado. Kalau dimintak teh talua, nyo onggokan teh tu, atau nyo bawa talua je. Biasa rumah makan urang Padang, itu ado teh talua. Nah, Bapak Ibu kaum muslimin, jadi benar sekali Nabi itu dipuji akhlaknya. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Dan sesungguhnya engkau, ya Muhammad, mempunyai budi pekerti yang agung. Baa mangko Nabi manyuruah awak maingek mati, Pak? Ambo karajo di Semen Padang, terakhir di kantua, Pak. Itu maurus urang mati, maurus urang ka nikah, manyalasaian urang bacakak laki bini. Tu 19 tahun tu. Jolongnyo tukang angkek simin. Sudah tu di pabrik, sudah tu di kan. Kalau ambo uraian iko abih lo ari curito itu, alah sajo mah. Ya kan? Jadi, kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, ya kan, maurus urang mati. Jadi, malaikat jo Allah ndak mau tahu, pensiun awak alun pensiun, kalau ajal sampai mati. Kalau pendapatan di perusahaan ko, Pak, sajak pabrik tu sampai limo, ambo pabrik sampai limo, sampai ampek ambonyo, tu ambo lah pensiun. Ampek tu sajo pabrik, Pak, tu gaji gadang. Ado lo bonus. Itu dapek sakali satahun tu 7 bulan gaji. Kemudian tunjangan hari raya keagamaan. Tiok hari, sudah tu tunjangan apresiasi namonyo. Tu tambah jo cuti diagiah lo pitih sabulan gaji. Cuti gadang 3 bulan diagiah 3 bulan gaji. Jadi karyawan PT Semen Padang tu, kalau dibulekan, itu gajinyo 22 kali satahun. Dietong jo nan tadi tu. Kan gadang tu. Ha, ini bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat. Tapi mati jo karyawan tu sadang dinas, Pak. Lah sabanyak tu pitih, mati jo. Di Muaro Labuah ko ado ndak urang kayo, mudo, baru lah kayo gadang, pi mati? Ha, ado kan? Di ma sanagari ado. Atu mangko diingekan dek Allah, harato engkau tu bukan hak punya, bukan hak milik, tapi hak pakai. Tapi kalau engkau ingin hartamu itu mengikuti kamu ke kubur, mangko bainfak, basadakahlah jo harato tu kutiko iduik. Ha, tu, Pak. Tu mangko diingekan dek Nabi. Awak apabilo banyak maingek mati, pasti kito mempersiapkan amal ka dibawo mati. Urang kayo tigo lampih jo lah kapannyo. Tukang becak tigo lampih jo, presiden. Malah kalau awak lah mati, Pak, lebih terkenal ayam dari awak. Kan lai tahu ayam? Nah. Ayam ko pernah batanyo ka induaknyo, "Ma," "Iyo, Nak." "Manusia tu baa kok banyak na galanyo. Kalau nyo kuliah di IAIN, ya kan? Doktorandes Ristawardi, pai lo nyo kuliah ka Mesir, LCMA. Tambah lo beko jo ilmu-ilmu yang telah diamalkan, dipraktekkan, bagalanyo profesor. Kalau nyo kuliah di umum, ado ST, ado MT, ado SH, ado MH. Banyak na gala manusia, Mak. Alun gala pusako lai. Ustaz Ristawardi tu galanyo Datuak Marajo Golden Stick. Nan batungkek ameh. Baa mangko banyak na gala manusia tu, Mak, awak baa mangko ayam sajo?" Manangih anak ayam ko mangecek ka. Tapi amaknyo hebat. "Saba sajolah, Nak, manusia tu kutiko iduik bagala tu nyo, kalau lah mati, mayik sajolah." Alah mandian mayik tu. Alah basalatan mayik tu. Di ma ka dikubuan mayik tu. Bia profesor na cutu mah, Pak, kalau lah mati. Iyo ndak? Kalau ayam lah mati, terkenalnyo ado ayam geprek, ado ayam rika-rika, ado ayam lado ijau, iya kan? Ha, ado ayam sup, macam-macam. Di Padang malah ado ayam naraka, iya kan? Karano ladonyo padeh. Ha, ini lah. Banyak ayam tongseng. Ya kan? Jadi ayam ko lah mati terkenal. Kalau awak, kutiko iduik se terkenal. Ya kan? Ha, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Jadi, kalau orang banyak mengingat mati, pasti dia mempersiapkan diri untuk mati. Itulah orang yang beruntung. Ya kan? Ambo simpulkan ka ujuang dulu. Bara manusia jahek sajak dulu, Pak. Samaso Nabi Adam, manusia jahek partamo tu Kabil, anak liau. Kabil, nyo bunuah adiaknyo si Habil. Samaso Nabi Nuh, istri jo anaknyo. Istrinyo jo anaknyo kapia, Pak. Tu cobaan untuak Nabi Nuh. Urang lain namuah diajak masuak Islam, istri jo anak indak. Baban mental ndak? Iyo, barek tu, Pak. Labiah-labiah kalau urang mancemeeh. Ko si Nuh ko mangecek tu. Bininyo jo anak ndak tapatuah dinyo, awak lo nan nyo ajak. Ha. Iya kan? Ah, sudah tu Nabi Lut, istrinyo agen LGBT. Di zaman Nabi Lut tu, ibu-ibu, urang padusi ndak amuah balaki jo urang laki-laki. Nyo samo padusi se, lesbian namonyo. Urang laki-laki ndak amuah nikah jo padusi, nyo baanak jawi, sodomi namonyo. Kini nyo buek dek urang jo bahaso Inggris, LGBT, lesbian, gay, biseksual, transgender. Tapi kalau ado urang manyabuik LGBT tu ndak baa doh. LGBT, laki gapuak, bini tinggi. Baa mangko galak? Ko kapolsek ko bisa tambah gapuak. Kito doaan bisa jadi kapolres nanti. Ya kan? Kalau karirnyo rancak, ya kan? Nyo manambah sekolah. Ah, syaratnyo, cik, bininyo harus mansupport. Kalau nyo mintak babini, cek lai izin nan se. Sabab ndak ado padusi bisa malarang laki-laki babini, sadangkan Allah se mambuliahan. Lai picayo, Pak? Abih ambo bacoan. "Fankihu ma taba lakum minan nisa." Masna, ndak ado ciek, duo. Wa sulasa, tigo. Wa ruba, ampek. Senyum-senyum se apak ko, Bu. Ya kan? Jan galak se apak dulu, dangan kiko dulu. Alun sampai ayat tu dibaco sampai ka ujuang lai. Ya kan? Ujuangnyo, "Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Kalau engkau khawatir kok ndak ka adil, ciek se lah, kecek. Ado lo urang laki-laki ko nan hebat manjawab, Ustaz. Baa tahu adilnyo kalau ndak dicubo lo, cek. Ya. Bu. Oh, Bu. Ibu suko ndak suami babini ciek lai? Ah, indak, cek. Oh, Bu. Buliah ambo mangamukokan pandapek? Lai. Kalau ambo padusi, babini laki ambo ciek lai, atau nyo jujur se. Iya kan? Diak, iyo, iyo Da, aden ka babini ciek lai. Ah, ndak baa doh, Da. Nan biaso kan aden sorang se Uda Paloso. Ah, kini ado ciek lai. Ah, basyukur awak. Iya kan? Bapaloso tu mukasuiknyo manyasah baju, batanak. Iyo tu ndak? Ah, jadi izin se lah laki babini. Lai tadanga dek kalian tu? Ndak paralu ditahan-tahan doh, nyo fitrahnyo co itu. Tapi laki-laki ko baparetongan pulo, lai sampai pitih untuak bini duo. Jan sembarang babini se. Lai tadanga dek apak tu? Banyak urang ko salero tinggi, pitih ndak ado. Iya kan? Ah, lah babini ko ndak sampai biaya. Lai dapek dek apak pantunnyo? Abih den tunjuakan. Kopi paik indak bagulo, dibuek urang Pakan Rabaa. Iya kan? Iduik paik bini baduo, akhianyo lalok di rumah tingga. Baru kau itu, bini nan tuo mausie. Bini nan mudo mausie pitih ndak ado lai. Padusi ko, Pak, kabanyakannyo malaki pitih mah. Pindah di Pakan Rabaa ko dari tampek lain. Kalau ndak bapitih, awak lai murah mintak carai, Pak. Ko ayam ang ndak batalua ko lai, cek. Ndak ado ka diarok dah, ko lai, cek. Pak. Oh, Pak. Apak nama nan lai banyak jo rasaki, ya kan? Buek lo tabuangan ketek, cek. Kalau diagiahan pitih ka urang padusi ko sadonyo, Pak, inyo diciptakan dek Allah dari tulang rusuak. Cubo Apak rosok tulang rusuak Apak tu bengkok atau luruih? Hah? Bengkok. Bengkoknyo ka ma? Ka dalam. Ha, bitu sajo. Ha. Asa diagiah pitih urang padusi ko, itu sajo. Ah, jadi sisonyo dalam dompet awak satangah. Lai tadanga dek Apak tu. Itu den ingek dek Apak tu. Kalau diagiahan ka inyo sado ndak babaliak ka awak lai. Habis sajo. Eh, kama lo pai kaji, Pak? Nyambung itu, Bapak, manyembah-nyembah. Nan ka ditarangan Nabi, pi lah pelo ka sinan, kan? Kemudian, ibu-ibu dan bapak-bapak, Nabi tu nan ka ditiru alai, sifat pemurahnyo. Jo sia se Nabi ko pemurah, Pak. Sabab, ah, nyo tahu arato tu dari Allah. Kalau diagiahan beko nyo ganti dek Allah. Ah, mayakinkan itu tu nan payah manusia, Pak. Arato dari Allah dibagi beko ka nyo ganti dek Allah, tu banyak urang tu ragu, Pak. Tu mangko kalau jalan ka tidiang infak ko, Pak, banyak nan magiah 2.000. Bah, itu ndak picayo nyo diagiah 50.000 ko jo, ado mali rokok isuak je. Ha. Mali rokok nyo pikian, padohal nan lah dimasuakan ka tidiang infak tu, tu ndak tangguang pahalonyo. Ambo di Sarayo tadi, mah beko tibo sinan lai buliah. Musajik awak ko, Bu, ka diagiah kaco taba rancak nan bakilek tu. Samo jo musajik ambo itu lo kini, Mandri. Kami manunggu kaco tu kini. Tapi ornamennyo di lua kami buek samo jo musajik Madinah. Hebat lo tukangnyo dari Jawa. Ya kan? Ah, jadi, kato urang nan ka mambuek mamasang kaco ko, harus sairiang jo AC. Ko indak nyo angek. Ha. Ah, itu nan ka kito kumpuan pitih malam kini. Ambo carito Nabi Muhammad lu, supayo apak tertarik beko. Sabab manusia ko satahu ambo, Pak, samo jo manggih. Bajuluak mangko jatuah. Manggih tu bara nan ka masaknyo, Pak, ndak dipanjek, ndak dijuluak, ndak ka jatuah, Pak. Kok ado nan jatuah tu lai makan tupai tu mah. Lah cempong. Kalau masak buah durian, Pak, baitu masaknyo lansuang jatuah. Lansuang jatuah. Nah, Nabi suatu kali pulang salat subuah, diagiah urang kambiang 100 ikua. Bara? 100, Pak. Akok manggaleh kambiang, yo kan ndak baa tu doh. Tapi dek Nabi, ya, nan tabayang, iko mudah se diagiah Allah rasaki siko. Kito bagi lo lah ka urang nan patuik diagiah aja. Sapanjang jalan nyo agiah se lo ka urang kambiang tu. Tingga sikua se lai. Inyo lansuang mandabiah. Sudah nyo dabiah, lah nyo barasiahan, nyo bumbu di Ibu Aisyah. Lansuang Ibu Aisyah manjarangan kuali. Iya kan? Masak gulai kambiang. Gulai kambiang Ibu Aisyah tu, Pak, ndak tangguang harumnyo tu. Urang sadang zikir di musajik, tapangaruah. Urang sadang zikir basamo-samo tu. "Fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah." Ah, babaun gulai kambiang Ibu Aisyah, kau itu kecek urang zikir. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Samo ambo dibawo Indri ko ka rumahnyo tadi, ya. Tabaun urang manggoreng lado jo bawang. Eh, lansuang lapa paruik ambo. Mujua bininyo lah batanak. Ya kan? Ha, itu. Lansuang makan dari alam panjang. Baa ko capek na lapa paruik, Buya? Alam panjang dingin. Ndak ado lo nyo bawa makan di jalan tu, Pak. Nah, ko indak nyo kelok ka Sungai Kalu, yo baretong nah, lah, Bapak. Mujua bini Endri lah batanak. Ya kan? Masuak sarugo jo lah nyo laki bini. Banyak jo urang balanjo ka kadainyo. Tabali jo nyo kadai ciek jo duo. Ya kan? Amin. Nyo sado didoakan ibu-ibu, bapak. Ya kan? Ibu-ibu baitu pulo, apo sajo usaho di pakara baa ko lancar se andaknyo. Buliah banyak lo pitih dapek dek awak, sudah kaco awak ko sabalik, tu musajik awak pakai AC. Setuju? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi, badatanganlah tetangga, Pak. "Bu, ai, Bu, gulai, Bu," keceknyo ka Ibu Aisyah. "Kambiang." "Deh, harum bana, Bu. A bumbunyo deh, Bu?" Nyo kaliliang-kaliliang Ibu Aisyah ko lo. Ah, beko nyo kalua piriang dalam plastik. "Bu, bisa minta sapiriang, Bu?" "Bisa aja." Ah, lah banyak urang datang, abih gulai kambiang tu. Tingga sasaik se lai, kuahnyo lai ka 2 sendok. Nabi pulang. "Assalamu alaika ya Humairah." Jadi Nabi mamanggia Ibu Aisyah tu, Pak, Humairah, karano mukonyo kuniang kamerah-merahan. Aisyah nan kini kuniang kamerahan, yo pinyo agiah badak Avon. Ndak asli dah. Ha, iya kan? Jadi Nabi mamanggia cako itu. Kalau induak ambo, Pak, mamanggia ayah ambo, ndak ado panggilan spesial tu. Kalau sudah masak nasi tu, "Oi, makan lai." Kan? Ayah ambo galak tu, tu. Kan? Nah. Kalau ka pai baralek ayah ambo jo induak ambo tu, ayah ambo lah tibo di lua tu, ah. Hanyo siko jo induak ambo. "Biai, samolah jo apak den tu, ah. Maleh den," cek. "Bialah nak dulu apak ang tu lo," cek. Ha. Dikecek ndak katuju dek biai ko ayah ambo tu, Pak. Anak sambilan. Nyo dakek awak sajo sampai tu, kalau lah baduo. Ya kan? Ketika ayah saya meninggal, itu ndak tangguang ibu-ibu, ibu ambo tabawo samangaik. Tu tandonyo liau sayang jo, jadi sayang jo suami tu ndak paralu baciuman dakek nan rami dah. Ndak paralu, itu seremonial sajo. Ya kan? Dek sayang ka suami tu, pai baralek, bapaguik tangannyo sampai ka tenda. Baju-baju papa mama tu sarupo. Padahal di rumah cakak je. Pak, kalau istri apak kuniang kamerah-merahan rancak, imbaulah sarupo Nabi tadi. Nabi tu sadonyo kito tiru, Pak. Ya Humairah. Sanang ati ibu tu, Mak. Tapi kalau itamnyo jan Humairah lo, ndak sasuai. Imbau se Kaliang. Eh, Kaliang, bueno dah, iya. Indak cocok dipanggia Humairah kalau istri hitam. Alah masak gulai kambiang, Diak? Alah. Ambo mintak maaf, ya Rasulullah. Manga mintak maaf, napo nan salah? Banyak tetangga tadi mamintak gulai kambiang, ko lah abih, ya Rasulullah. Tingga sasaik se lai, kuahnyo lai agak 2 sendok. Nyo cium dek Nabi kaniang bininyo tu, Pak, nyo gosok-gosok pungguangnyo. "Sadaqta ya Humairah, engkau benar. Nan kito agiahan ka tetangga tu nan untuak awak, Diak. Itu yang kekal untuak akhirat. Nan sasaik ko kito makan baduo, ndak sadonyo jadi darah dagiang tu doh. Bisuak masuak ka WC satangah," keceknyo. Ya kan? Jadi, apak kalau manjamu urang makan, jan urang kayo-kayo se apak jamu. Imbau anak yatim. Urang kayo tu lah taraja makan lamak je. Ambo ko lah kan ndak urang kayo ko doh, Pak. Lah taraja makan lamak ko tu ko gapuak. Nah, a baa caronyo di kami musajik tu, Pak? Pangurus ko ado bakawan jo urang manggaleh bangunan. Urang manggaleh bangunan ko, ambiak se lah siko dulu, cek. Pandapek ambo di komplek ambo, cek. Asa dibangun se musajik ko ateh namo bautang, abih ko kaum muslimin tu turun se pitihnyo, cek. Nyo kaum muslimin ka mambayia, cek. Baitu jo patang ko, Pak, kami manuka lapiak kasadonyo. Ah, dituruik se urang manggaleh lapiak ko. Lapiak nan rancak tu, Pak, tabanam kaniang awak sujuik dinyo. Nan labuak lunak tu, tu lapiak di musajik kami ni. Alah nyo kambang se di urang punyo apo, di urang kadai tu, pai nyo jo anak buahnyo. Anyo kambang lapiak tu sapanuah musajik. Ya kan? DP-nyo 10 juta nyo. Ah, mancaliak lapiak lah takambang, utang labiah 300 juta, ah, tu jamaah ko lah turun se. Ah, tu mangko jamaah ko kecek ambo, masaknyo tu masak buah manggih. Dinyo nampak dulu baru kalua pitihnyo. Ibu-ibu, bapak-bapak, kalau ado Buya Ristawardi dari panyampaiannyo sajak mulai tadi, nan manyingguang parasaan. Sabab tasingguang di lidah, padiah dari tasingguang di pisau, Pak. Kok luko tangan di pisau badarah. Duo tigo taweh panawa sanang nan indak tampak bakeh, jo pucuak ubi parancihnyo sehatnyo. Tapi luko di lidah sarik ubeknyo. Mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati, di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam. Samo jo kain lah lamo balipek dalam mari. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek ndak barubah, di dalam caia tiok ragi. Kok ado ati apak tasingguang jo lidah ambo, samo jo kain balipek tadi lah hancua, dikambang lah hancua tiok ragi, di dalam lipek ndak barubah. Kalau ado, dari ujuang kaki sampai ujuang rambuik, ambo mintak maaf ka jamaah nan datang. Lai diagiah maaf ambo? Parilah banyak paidah, pamaaf gadang pahalo. Mudah-mudahan Bapak Ibu dikasih pahala besar oleh Allah dan dimasukkan ke dalam surga Jannatul Manan. Bapantun ambo ciek yo. Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Pulanglah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.